Tok mwlwi rok nono naisingwi buphango bagwi naising tongkha, khum bwkha. Rangchakni takhuk tei bukhuk chong, taklai bisi 2026 ni je Ama Saraswati no rwksawi no tini chwng phailaijak, amchai gwnangwi no obo hai khe kailaimani ba joto rwng nok simi kaiya, club wngthwng, para wngthwng, joto chwrai khonai rok, okra chakra rok jotono Ama Saraswati no kailaimani. O salno rwksawi no, o salno kitingwi no, tinini o sal bo thaio phaikha, abo borokni khuktwi no chwng silainai, Nokbar News mangpili bwkhaktwi norok nai tongdi. Puilano lamsoko Nokbar News mangpili bwkhaktwi. Khe ang bo kami klai? O kami khe Kesop kami. Kesop kami. Bolok rok khe? Bolok khe amo Killa. Killa. Hwnkhe nini bumung? Bumung ani khe Dokhina Ranjan Jamatia. Mane nwng o bahai Saraswati rok kaima rok tamni bagwi ma kaikha, naikhe abo kaisa kunu uansukmung tore tongo, kisa kok se kha. Saraswati khe ma uansugo aige chwng arai anja alma chuwaiwi tani bangwi Ponchomi phu. Saraswati hwnya ta aige ma bura pha bura song. Ponchomi. Hai, Ponchomi din. Ponchomi. Khe aphuru tang sapha ma rwchanai phu. Hai khe wakhuk khanai phu, tokhuk khanai phu he. Hai al chuwai twtwi rok, arai anja chuwai twtwi ma rwchamani tongo. O jaga tang khe tei bo tongo, aro bwrwi rokni ri takmani. Bono chwng chwrai phuru nukbomani singi, o bumul saimani singi ta, emne dera rojong khe swijak khe khaimani nugo. Bokma nuk ta, khe pore lekha porinai rok bo aphuru tongmani ba, ta khai ta, khe lekha porai tongnai rokno bo khata kolom rok bokma nugo. Khe tabuk jora chini rwngwi bo tongo, tabuk chini pahari o khlaijagwi tongo, hwnkhe bosor bosor omo hai khaijak. Khe omo ang o taisi saliya tamono, omo hai khaite khaite khaiwi tak MA, BA ba lwngka se thang tongmani ha ta, je pore rw mannai rok to oro Tripurasa chwngliya. Bharat baire rok se masa masa ek dui jon ang tongbai kha. Nwng le je o Ama Saraswati je kaimani bisi bwswk wngkha? O ang de tak prothom kaimani se, o puila kaimani khe bidi adi kwrwi kha ba? Dismiss wng kha ba? Tak phano media songno khara susu nugwi hai bai thoksa kwrwi khe se ma thangjao. Tani ma thang male phaigra di phu. Phaigra di le hwno rang le nangnai nam le. Bahai khe thangnai. Rang puisa kwrwi thangmaya. Chwngma oro ni oro berai, para berai tongsa si rang nango. Bo sini rok le gari bai si thangsiya ni hwnkhe ba rang puisa le. Khe gwnang ma media wngmaya. Khe kwrwi bo media mango. Khe boni bangwi. Hakhe ma Saraswati phoro phano chwng media songno khobor rwlainai, rwlainai sema chini salaijak. Gwdwkma dwklai se tongkha ta. Khe borokno tongma rwma chalainai bo. Hele hai bes pha jong kaisa rwlaiya lengliya. Hakhe nalaijawi nirok borokno khobor rwjakha. Khe ani kokno aswk jora khe paikha, Joi Baba Goria. Hambai. Ayuk logwi tong. Khe nwng le logini ba kisa Saraswati ni sal ba Ponchomi ni sal ba kisa rwchapmung bai khlaiwi, tangsa bai khlaiwi chenglai. Ang rw borong de ese bisi takhuk bukhuk bo ang khatungmani belai khe wngjak. Jani ba khatung hwnmale ang aswk uansugwi asagwi tongjakmani. Hwnkhe ba ang kisa dukho bo wngwi paiya, ta khe khatungmung phaikha ta. O ama Saraswati ma, nogo phaijadi yakung suphaidi, nogo phaijadi yakung suphaidi, nini asromo achuk phaidi o, nini asromo achuk phaijadi. Kwdwkma toksa rok tok mwlwi rok nono naisingwi buphango bagwi naising tongkha. khum bwkha bartenai khumbar barsa pa barnai o ani Bidya Devi ma. O ama Bidya Devi ma, nogo phaijadi yakung su phaidi, nogo phaijadi yakung su phaidi, nini asromo aswk phaijadi o, nini asromo aswk phaijadi, bosor kolokno nono angle phaidi, phaidi hereng homang ring homang din thangkha o, angle wansugwi nono tongtekha, bophoro seba khai manai hi o, angle nono wansugwi tongkha, bophoro seba khai manai hi. Aswkno aro tamo oro mwthangjakha takhuk borok. Bumung kisa sagradi. Radha Rani. Radha Rani na? Belai kheno o tinini Ponchomi Saraswati ni salo rwchapmung bai khlaiwi tagwi o bai kheno bini nokhlao no, bini nokhoro no o bai khe mwchang rwjak, hohom dodom khlaiwi, kwchamung nungmung bebakno jugalwi rwjak. Hwnkhe tini o bai kheno tei kaisa kha sajaknai dukho thaisingo sai khwnarwkha ek chokdiri. Koktwma thumnairok satung watwi manjagwi thuya chaya khlaiwi hotuk satuk. Lukurok ringkha hwnkhe ma thangjajao. Bini kokno ang sasuya mas manju phinai tei waisa. Thanani to cholina nangnai bwle na, bike malkhung thwng, malkhung thwng, thok rok, petrol rok bo nangnai, somoyo kwrwi rok bo wngo. Hwnkhe nwng sahao ka hwnkhe ma thanai no. Hwnkhe yang thok kwrwi siya borok, jora sahonai rok. Thangjajao, maida macha machaya, lephu lephu khlaiwi, satung watwi no mesenwi, manjagwi, obo hai khe thangjajao, thangkhe rang ri rok maya, khairokma singchaja. O kothoma rokno rwksawi no khairokjagwi kothoma thumnai rokno, jara media khlainai rokno belai kheno bini bwkha kuphur bai khlaiwi kotorma rangchak richak bai dalogwi swnamwi bwkhano omo swkhe media rokno tini koktwma thumnai rokno bo bini nokhoro ringwi borom bwlai phunukha bo. Belai kheno kha sajaknai mangpili obo. Taklani bisi kuk belai kheno juda bini nokhoro. Obo haino hamkrai wngnai lukurokno hamnani chanani bagwi bini nukhungni bagwi jotono duai mane surika hwnkhe hamnai. Chwngbo bono ashirbad rwnai. Obo haino tongthwng, thinango tei kaham wngthwng. Tinini bini thaio nokhlao phaiwi chwng Saraswati o ama Saraswati no khulumlai mwtai posorok chalai Ponchomi ni salo phailaimani ba joto hasteni takhuk tei bukhuk chwng o salno rwksawi jotono kaham kwrwng tonglaidi, enjoy khlaidi, kebo walai suklai rok ta wngdi, abo se kwcharmung. Hwnkhe paithago norokno jotono Ponchomi ni sal, Saraswati ni salno rwksawi jotono hohom dodom tonglaidi. Bai, jotono tata. Hambai.